Saya beli mesin Kemei 1986. Kita unboxing langsung ya. Nah, ini barangnya nih. Ini masih baru semuanya ya. Ini 1986. Coba kita buka. Kita lihat dalamnya ya. Ini ada charger. Ada sepatunya. Ada minyak. Ada buku. Ada kuas. Buku manual nih. Ini minyaknya buat ngebersihin si mesinnya ya, mata pisaunya. Ini ada sepatu clippernya. Berapanya coba? 1,5, 1,5, sama 2. Bagus banget ini ya. Ini chargernya begini. Segitu dulu ya.